batuk berdahak, lendirnya susah keluar. Ini dia solusinya. Salah satunya dengan batuk efektif, di mana kita dapat menghemat energi dan dahak dapat keluar secara maksimal. Step-stepnya gimana sih? Yang pertama, minum air hangat sebelum melakukan batuk efektif. Yang kedua, kita boleh dalam posisi duduk. Ambil bantal, lalu condongkan tubuh ke depan. Selanjutnya, tarik nafas lewat hidung dan hembuskan lewat mulut sebanyak 4-5 kali, seperti ini. Kemudian, ditarikkan nafas yang terakhir, ditahan selama 1-2 detik seperti ini. Setelah itu, batukan dengan kuat dengan suara. Jadi kita gabungkan setiap kegiatannya. Yang pertama, kita duduk, kita ambil bantal, kita condongkan badan, tarik nafas. Lakukan semua stepnya sampai dirasa dahak sudah berkurang dan sesak nafas menurun.